Kupita chitsogolo, zinthu zimasintha malinga ndi nyengo. Panopa munthu asaoneke shasha pomafuna kuyankhula ngati kuti mwina ndi wozindikira kwambiri. Komanso ndikupempheni Amalawi, uyu amati Mtanyiwa uyu, chisiru cha ku South Africa ichi chikumazi chakuti redi ati Limpopo FM, mugugule, kulibe radio ku South Africa imene inachitidwa register mu SACRA, South African Communication Regulatory Authority, kulibe. Ndi chinthu chimene chisiru chimangotenga foni ndi kumajambulira mnyumba mwake nkumanamiza Amalawi kuti ndi Limpopo FM. Tinamverapo ife anthu tikufuna kusintha dzikoli mu 1992, achina Kamulepo, Shyley Kondowe ndi ena otero pa Channel Africa. Nthawi imeneyo kuli achina Zondani Sakala. Timamvera madzulo 6 o'clock, kumvera Channel Africa, osati mbuzi iyi yasowa zochita, ilibenso qualification iliyonse ya journalism. Angokutayitsani nthawi, angokutayitsani nthawi. Kuyambira lero, Amalawi, mukaona chithini cha empty muzichitcha Boni Kalindo, chifukwa Boni Kalindo ali ngati chithini cha empty, akungobwebweta, chimene akuyankhula sakudziwa. Nthawi zina mukamamvera ma audio ake amazikorakora, ndi empty tin. Mukamamtuma